Gagauz millet imesi gözlemä. Var nicä olsun piinirlän, var nicä olsun işmiklän, başka-başka soy içindeklerinnän. Bu imeyi evdä çoyu insannar yapêrlar. O tok tutêr, o besleer, hem dä onu hepsicii beener. Belli ki, evdä analar, bobalar çaarêrlar uşakları yardım etsinnär. O sırada sade koyêrlar onnarı üstünä gözlemä. Bu bir, ama açan te onnar alay-alay toplanıp yapêrlar o gözlemeleri, hamuru yazêrlar, doldurêrlar içlerini, sora da iyerlär tatlı-tatlı, onu ne kendi ellerinä yaptılar. Bu başka bir bişey. Bölä bir oluşu Komrat kasabasında geçirdilär. Mariya hem dä İvan Arnaut aylesindä, nereyi teklif edildi bütün bir klas Gavril Gaydarcı liţeyindän. Bakacez şindi, ne oldu acaba. Меня зовут Зинаида Владимировна. Я классный руководитель четвёртого А класса лицея имени Гайдаржи. Мы пришли на мастер-класс. Печём, жарим гёзлемя, гагаузские гёзлемя. Я думаю, что соблюдение традиций страны, государства, в котором мы живём, очень важно и для подрастающего поколения, а также для взрослых людей. У них сегодня театр, такое мероприятие. И чтобы этот день не пропадал зря, и собрать этих деток вместе, мы решили дополнить этот театр, это мероприятие вот таким вот ручным мастер-классом. Я счастлива присутствовать на этом мастер-классе, скажу вам честно. Я поймала кучу удовольствий, детки замечательные. Мне кажется, им понравилось, и мне кажется, они ещё больше сплотились, и это их ещё больше укрепило, их дух. А вообще, скажу честно, наверное, такие вещи надо делать чаще. Это поднимает настроение. Как сказала моя свекровь, это действительно пригодится им в будущем. Ну и это подняло настроение всем, не только мне. Нам раздали фартушки и косынки и завязали их. Женщины должны быть в косынках, фартуке на кухне, чтобы не запачкать одежду. Сегодня на мастер-классе нас научили, как правильно готовить гёзлемя. Ну, не у всех, конечно, получалось, так как мы были в первый раз, но это, наверное, большой опыт и сложный труд делать всё идеально и красиво. Надеюсь, в будущем мы научимся. Получалось катать тесто, а именно закрывать было не очень всегда удобно, потому что творог иногда, ну, вылетал из гёзлемя. Bana kalsın, biraz geç kaldık yani. Çok erken bunu gerekir çekedelim. Çünkü bu ana kokusu, evin kokusu bu, evin kökü. Bizim halis Gagauziyamızın bu başı, kökü yani. Gözlemä yapmak, kurban. Çok işlär bunnar, yani bunnar bizim, bunnar uşaklar mutlaka gerekir bilsinnär yani. Nasıl yani? Bunsuz bizim gider mi öteyä dooru tarafımız? Okuldan gelärdik, beş çocuktuk. Ya hemen birimiz hamur yapardı, birimiz yazardı. İmeemiz vardı. Yani kendi kendimizi biz kurtarardık. Anam, bobam kırda çalışêrlar. Ölä. Yani gözlemä hem bölä bir kolay, hem derindän geler bir şey. Yani şindi her şey var gözlemä yapmaa. Yani eskidän lääzımdı kotlon yapsınnar, yaksınnar. Piiniri yapsınnar. Yani şindi gitmişsin, almışsın, hepsicii var. Yani pek çok kolay. Bunu da bilmedän uşaklar yani. Ne söleyim? Gerekir bilsinnär. Bir nostalji bana, çünkü çok işledim çocuk yuvasında, çocuk okulunda. Yani uşaklarlan pek beenärdim. O kadar beenärdim, her şeyä onnarı üüredärdim. Ölä. Yani hepsini bilsinnär. Ne bileyim, çıkardık, ölä bir şeylär ekärdik, kazardık uşaklarlan, süpürärdik, toplardık, üüredärdim bulaşık yıkasınnar, yardımcı olsunnar, süpürmää. Çocuk bilir kana herbir işi, yani bilin, ani o kaybelmeyecek. Yaklaştı aprel ayı kendi sonuna, bütün ayın çerçevesindä ana dili yortusuna adandı şiirlär, oluşlar. Kimsi video çekti, kimsi türkü çaldı, kim oyunnarı oynadı. Liţeylerdä, gimnaziyalarda, uşak başçalarında, her erdä üüretim uurunda, bilimcilik merkezlerinin uurunda geçirilendi oluşlar. Ama te var studentimiz, angısı aşırıda büünkü gündä üürener, ama büünkü gündä taa Komrat devlet universitetin studenti olarak da Tatyana Kazaku ana dilinä adadı bu süjeti. Gagauz dili köklerimiz kadar eski, yazdımız kadar genç. Her yıl çiçek ayın 27-sindä Gagauziyada ana dilimizin günü kutlanılêr. Analım o insannarı, angıları dilimizin istoriyasını kurdular hem ilk adımnarı bu uurda yaptılar. İlk kiyat gagauz dilindä, «Наречия бессарабских гагаузов», 1904-cü yılda Maşkov Valentinnän yazıldı. İlk gazeta gagauz dilindä, «Hakikatın sesi», Mihail Çakirin hatırınnan 1907-ci yılda tiparlandı. İlk gagauz alfabeti kirilik grafikada 1957-ci yılda oluşturdu. İlk muzey 1966-cı yılda Beşalma küüyündä gagauzlara deyni Dmitriy Karaçobannan kuruldu. İlk teatro spektaklisi gagauz dilindä «Bucaktan yalın» Dionis Tanasoglunun yaratmasına görä 1974-cü yılda Kongaz küüyündä sţenaya koyuldu. İlk gagauz halk muzıka orkestrası «Düz ava» 1973-cü yılda Semön Pometkaylan kuruldu. İlk folklor muzıkası albumu «Gagauzların muzıkası» 1980-ci yılda çıktı. Onu Mihail Koltsas topladı. İlk roman gagauz dilindä «Uzun kervan» 1985-ci yılda Dionis Tanasogluylan yazıldı. İlk gagauz dilini hem kulturasını korumak için 2009-cu yılda Miras organizaţiyası Gülü Karanfillän kuruldu. İlk gagauz dilindä filmleri 60-cı yıllarda Dmitriy Karaçoban çıkardı. İlk artistik film gagauz dilindä «Dünürcülük» 2017-ci yılda rejissörlan Patraman İvannan çıkarıldı. İlk çizgi film gagauz dilindä «Güneşä karşı» 2024-cü yılda prodüserlän Sibova Veraylan çıkarıldı. Biz taa yolun başındayız. Gagauz dilini muzıkada, kinoda, tehnologiyalarda ilerletmää deyni çok kolaylığımız var. Yaşasın gagauz dili!